Tsali khu 216, 216. Tsali khu 291. Sidi puo uko ki, Nieko kijü pete nu vo di dieliekeviu pie themia pete pethashücie. Themia kehoupuorei pelelie di baptaiz chükelieu kelalietuo, derei kehoupuorei pelelie kemou pejowatuo. Jisu Khrista a kelakelieu za nu kenei se di tsiedo puo rüsuo keler siro online nunu keze di uko puo rüsuo keba pete kelushüyawe. Zadudo hau pie di ABCC Mission zadudo chü di uko puorhi kekrei cü nunu keze di kepekro theja ngulie vorzhiewe. Tsiedo uko Niepuu kerüsuo tei hau nu Niepuu die se di vor uko pethashüketuo kepethau Reverend Dr. P. Dozo. Puo uko la themia miasamia mote, puo geinu uko theja kekra ngulie, puotei kekra nu, siro puo kikru geinu shierei u kehou bu theja ngulie di süko la puo thezie mu puo pezie bawe. Puo tsiedo vorkecü nu puo kinumia Azuo mu uko keziu Rakesh uko keze vorkelie la kenei nu uko pete zekelie se di u kehou za nu uko kelushüyawe. Uko therie nu keze di tsali chülie nyü mu tsiedo tsali krüta chüshükeba, tsali krüta kepethau Medungulie Tsikha mu baza seshükeba, Eli Thejasanuo Kesiezie, tsie puotei pie puonie tsüshüya. Uko mechü keze di tsali khu 30, tsali khu 30 hau chüpie Niepuu rüsuolietuo. Nguliro pete sie thalietuo me. Nie Khrista kepeleko sie di kerüsieshülie, Jisu dze puo mia kelie, mia puopuo ki volie. Kelakelieu la vor di puo zeko zetatuo, puo ze kesetuo di do chü phre baliecie. Jisu Khrista die si di puo die ze phita shie, themia somia pie nu ketse pfhe phrashü shie. Kelakelieu pfhe si di puo sie mecita shie. Jisu sietsiko kese mia sa pfü salie khie. Kelakelie die hau bu rübei mia prushülie. Puo kru kevo keko nu mia puopuo khayiecie. Kru vo themia tso phre di Jisu sa pushücie. Niepuu la kecü dze mia bu si phreliecie. Balie rüvi we. Tsie, zapu se bu ketherü di puotei sekelie süsü chülietuo. Ketholeshü phrüshüketuo, Ino Rükuohezo Shihou, Ketholeshü Keweu nu, mu Ino Rheichatuo Khromo, Ketholeshü Kesau, süsie uko pete la, mhatho chieko la, theja chashüketuo, kepethau Neisalie, former pastor, puotei pie uko tsüshüya. A ketho die phrüshüketuou, Tsaliko 96. Tsaliko 96, puo lha 709 nu wa. Hau rei tsali kesa puo chüpie Jihova ki shücie. Keli pie Jihova ki shülie kijü pete. Keli pie Jihova ki shülie, puo za tshelie. Tei kesonhie puo kelakelie pesishü ba zolie. Seyieko donu puo zapuzayieu pesishülie. Puo mhatho u ngo tsüko themia peteko ki, Jihova za mu puo tshephi zhücü la. Terhuo peteko mho puo prei zhü, seyieko rhuokoe pete mia rhei zocü la. Derei Jihovae teiko chüshü, therhu mu kemesa puo mhodzü ba, kekuo mu zievie puo kemesa chü nu ba. Pie Jihova tsülie, nie themia seyieko, kekuo mu zapuzayie pie Jihova tsülie. Pie Jihova tsülie, puo zae ngulie kezhü therhu se, mha kekhakeshü se vorlie, di puo kiluo nu vorlie. Kemesa pfhenei se di Jihova rüsuoliecie, kijüu pete, puo mhodzü nu pezolie. Jihovae kediu ücü seyieko donu pushülie. Kijüu se kemetipie bawate, süu mhakipuorei rünyielie lho. Puoe kemezhü nu mia nie pepituo. Teiko bu u neilie, tsiu kijü bu puo nou mvülie, dzü kezhau mu sünu ketuoko bu ruo rüilie, lieko mu sünu ketuo khe bu u nei philie, sitse ketsa nu siboko pete rei u keneipfü kelituo. Ukoe Jihova mhodzü nu kelituo, puo vorzhücü la, puo kijüu nie pepiketuo la vorzhie, puo ketho tsiu kemezhü se di kijüu mu seyieko nie pepituo. Ketholeshü Kesau phrüpie kezashüketuo liro, Mhakechüko thuthe 2, puo lha 138, khusokhu 37 nunu 42 ketso phrüpie kezashütuo. Puo chügei thupie keba, pelelie kerieko. Uko hau silie tse u melou va pechü teilie di sie Pitor mu apostel kekreiko ki, Kezeko, hie bu kedipuo chülie morosuo ga? Si. Pitor sie uko ki, Thenu kedilie di nie kehoupuorei Jisu Khrista za nunu dzülupfü phrelie tse nie kephoumako valietuo. Mu methuo khakeshü Kemesa Ruopfü mhaphruo nie ngulietuo. Kekreilamonyü phrapie kezhüu nie mu nie nuonuoko, nie nuonuo la, tsiu kepecie phi nu ketuoko pete la. Tsiu Niepuu Kepenuopfü puo thuo kiepie puo kitsa shülieketa pete la rei zo, sita. Mu puo die kekrei kekra se zapu chüshü, mu uko tarho di sie, Kesuo keruo phou hau ki nu nie thuo nie kelaliecie, sishü. Süla puo die u neikelie khe dzülupfülie, sidi sünhie mia 3000 mese uko salie. Süko u khapie apostelko kepetha die nu, kepekrokecü nu, niekhrüda bichiekecü nu mu kecha nu shülie. Keze di kecha chülietuo we. Hei, hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova, Hieko chü rheikeshüu mu hieko rüguo ze tuo di, hieko ze la ler mhodzü nu kehou kengukeshü hieko Niepuu n pezie. Zha sorou pie hieko tsü, hieko süko nu, no japie hieko tsü kecü le di hieko nei di hieko teiko pevolete. Thie ha, n kerüsuo teisozha, n kerüli teisozha. No hieko ngumezhiekeshüko la n thezie n rhu di, hieko tei pevokecü teiu te. Derei hieko thachü nyi phi ru, mha huo nu morei mha huo nu n thepesuo, n mhodzü nu kephouma mhatho huorei chütuo di lertalie vi. Süla hieko ngumezhie di, hieko melou nu, no hieko rüchükecü, mhie di mia puopuo kecü, hieko kikidi vorte shikecü nunu no hieko ngumezhie lashü moro. Hieko nei tuo nhie, hieko kepele nu puotou ba zo nhie, idi mo torei vütuotalie vi, süla hieko ngumezhie di, tsiedo ha no hieko zeler, hieko rüchü sedeketa tuoi di, n kemesa Ruopfü bu hieko ya chükeshü tuoi, hieko donu hieko rüchü kho mu kechü di, hieko ze ba di hieko rüchü kesa lashücie. Hieko khapie n kekuo dzie nu, mu n bu hieko chathashünu di pie n peleshüya we. Zha thenie, Niepuu cerieu khrü zha puo nunu vor thie a ketso, hieko bu hie ABCC khro kehou kekra keze di kepekrokecü nu, thie n dieliekevi lietho chükezhüko la hieko nunu uko la cha, süko la kedipuo chülie vi shi, süko le medo. Hieko mese nu chüliekecüko rei rükrashü, mu chüliekemoko rei rükrashüketuo no puotei pie hieko tsü vor. Süko la n pezie thor we. Themia kekra, no u khrieshüte, no u ngumezhieshüta kecü rükra di, n thezie di Niepuu, ketse kethu nu rei vo n zhapu chütuo di tuoshü. Mu süko no rüguo ze tuokecü hieko pele di, n bu thie rei japie uko tsü pekreishünu di, hieko ABCC khro nu pra di, n dieliekeviu Jisu Khrista geinu moro, kelakelie kekrei zokecü, Jisu Khrista pelekelie geinu, kejo kephoumako valiekevi, mu kechachie kerei pie, mia puopuo kecüu vie chülie vikecü, hauha se kezatuo di pra mu, sütuo di hieko bu rei, n pelekelieko, süu se, hieko ba hieko zhü nu, kecu kevo chü rei, kechükelie kekrei zhü kehou ra puo tuo rei, se n zhapu chünu di no pie, n pelekelie khe peseshü. Sünu mia kro puo tuo pra di n zhapu chütuo. Hieko bu a ki a ba di, cha melo, mu uko la, uko chü kethepfukecü, dieko se keza. Huomia u mese nu, no japie u tsü di, kezie kemeni rei pie süko chü kethepfu. Kishükinyi rei no pie u tsükeshüko se di süko khruohikoya. Idi hieko bu teisozhako pevo vor thie ha, tsiedo ha tsokelie peteko la n pezie we. Huomia chülie rükra mokecü, u mereiko bu u kepfüpfü di, süu chülie mo tuo di, vor tha ro, tsiedo ha rei puotei kevi puo no pie hieko tsü lashüte. Süla hieko bu thie puotei thelate mu izo mo di, thie ha rei pie sede kesa chü lalie di, vorkezhü teisozhako nu n lie chü tha, n kevor tsoliekevi theja kesa rei pie nuonuoko tsüshücie. A Niepuu, hieko kekhriemia kekra chü mo thachü mezhie nyikecü la, u phicha pie n kerüsuoki nu rei shülie mote, n kiluo nu rei shülie mote, derei no süko rüchüshü, süko ze ba di süko khruoshü di uko bu rei u nunu n thezie mu we chüliekeviu chütha di n ze keseliekevi theja sikecü rei pie uko rüchüshü. Kesürho rei pie chünyü kebako khruoshü, uko nu rei chü kethepfushü, u kepele rei chü kemetishü uko tsücie. Siro huomia n kekhrie nunu rücita di, pechie nu n kepelemiako ngu di, thelhou tsopfhükecü huo nyiya me? Huomia rei n pfhütuo di dodzüya me? Thie no pie hieko peseshü süko. Süko sü pie hieko ngumvümia mhieta hiecie, derei süko rüguolie, süko khruoshücie shi. Süla thie hieko mhodzü nu ler di, n kepele nu hieko nei ba di ler hieko mhodzü nu kebako bu süko sü rüguo, süko chathalie pie, n kepele kro nu shülieketuo rei, mhasi, thenu kedi thenu kemvü, mu uko la chakecü, uko chü kethepfukecü theja pie, hieko mhasi rei chüshü mu hieko khruohilashücie. Tsie teiki n kepelemia, n kehou hanu, dzülu pfülie di, n pelelie di n siedzemia chütuo di, dodzükelie, mia 3,250 bakecü hieko sishü di, hieko neiya we. Derei süko kirapuo tuota ga? Süko themia kekra n kekhrie nu dodzülie mo di, tuolie mo di, pechie nu ketuo rei nyite. Derei hieko süko rei sa phrütha zo we, süko bu rei vorlieketuo, süko bu rei u mese nu n zhapu chüketuo rei menguya we. No japie süko rei tsücie. Hieko themia ler di n ki kechu chü ba rei, hieko ketou puo rei vorlie mo. Süla hie kekhriemia süko rei menguya we. Thie no hieko ngumezhieshü mu hieko khruohilashücie. Tsiedo ha hieko mha kekra se n ki hieko mezhie molo morosuo tsü ba. Derei hieko kether di n zhapu chü votuo. Mu tsie n die phrüpie n nuonuoko ze kezakeshü tuoi di, n die tsüko bu hieko melou nu, hieko chatha, hieko tahi tarho, hieko chü kethepfupie n zhapu chü morokesuoko chüliekevi kekhruohi pie nuonuoko peteko tsücie. Phrükeshü nie rei no japie u nie rei tsücie. Ütsali nu n zhapu chüshüketuomia rei, noe se di nuonuoko nu chü kethepfushü, nuonuoko kenei chü pekashüketuo la theja kevi rei khapie no n kehou kechu chüshü. Tsiedo sier di n zhapu chüketuo nu no ütsali nu rei hieko rüchü lasashücie. Siro Niepuu hieko ütsali nu hieko takecü zo mo baza, n theja kevi se di hieko khruoshü bakecü süko la rei n thezie. Thie süko tsite shi mo, hieko mia puopuo kecü ler mhodzü nu n theja merü kebako, hieko mese chüshü mota ro, hieko ba methuotatie. Süla no hieko bu hieko rhie chü di, hanu khor mota rei hieko ba nu kemethuo motuo kecü, mhasi rei pie hieko tsü, kenei rei pie hieko tsü, thenu kemvü rei pie hieko tsücie. Niepuu hieko bu sidi keze kere, kekhruo menuo di n lie chütha, n kevor merü kelho chüliekevi n theja pie peteko tsücie. Rhei kecha theja rei pie, hie krünuoko kekra rei tsü di u bu, u ba u zhü nu zorei, rhei kecha theja rei ngulie di, n pele di, n kiu mezhie molo bakecüko rei pie n dzie nu n pele shüya. Thechü hanu ler di n rüsuokecü, rhei kecha theja rei pie, hie krünuo, hie kepethamia, hie dzüriemia, hie nienuoko tsükecüko la rei n pezie. Hieko nhicumia kechüko pete rei n kinu, rhei kecha theja rei menguya we, japie nuonuoko rei tsü phreshücie. Hieko keze di kerüsuo tei hanu, no pesekelie, no kenhekelie n kituo, Reverend Doctor Phuvedo Zo, hieko kepethau. Hieko bu geinu theja kekra nguliekecü. Tsiedo no puo bu, puo kikru ze di kesürho se di theja se di vor. Nuonuoko mhodzü nu n zhapu chütuo di vorkelie la n pezie. Kesürho rei pie u tsü, rhei kecha theja rei pie u tsü. N kepele nu meti di thie Nagamia chatha ba morokesuo theja rei pie u tsü sashücie. Mu tsiedo puo tie nunu, no puo rüchükeshüko se, hieko bu n kinu mhasilietuo di no, puo ze vorshüte ru. No puo rüguolie, puo khruoshülie, mu hieko bu theja kesa di, ze kese di hieko nei di lacie di, mhako peteko se di kelakelie Niepuu Jisu za nu, Niepuu Jihova n ki a mezhie moloshüwe. Amen. Zapu tsüko la Niepuu pezie we. Tsie puotei hanu uko mha pie Niepuu tsütuo di sekevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshükebako kehou deaconko. Mha kengulieta liro, share hanu thalie mu kepethau Rüvükhrilie deacon bu se di Niepuu thezie shülietuo. Mha kengukelie sie, kepesikecü tei khapie uko kehou kethupfü Sürhovinuo tsüshüya. Theja salietuo. Kechachie rhei tuoyakezha hieko kekhrie kemesatho hie Puo Jihova, teisozha kevi kemesa hakecü puo pie hieko ketsü la kethezie pie n tsüya. Hieko nuonuoko, n kepelemiako, hacu hade puo bu tsiedo rei n kerüsuo nu vorkelie la kethezie pie n tsüya we. Nuonuoko, n kerüsuo nu sükiraka huoyo rei khakeshü kenguliete we. Niepuu no japie hako ha mho süsü chü penyi pekrashü, chü kemesashü, sidi hieko bu hako ha se di n za pukechü nu tuo kehie sashükelie shücie. Khakeshümia bu u kishükinyi hako khashüwatakecü la, tsite ikecü leta mo di, hieko bu hieko melou rei khapie n tsü, penuokeshü sakelie shücie di, mhako kelakelie Jisu Khrista za se di chaya we. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Pede tsüphrü chükevor, Enoli Neiketuo Chielie, cierie zha 4 nhie Niepuu dzie nu rülite, puo kesuo tei nu mu puo se nhie morokesuoko mezakeshü, mu kekhoyakeshü pete la kikrue u kehou thezie shüyawe, vorketuo teiko nu rei puo kikru la cha bacie. ABCC Mission Zadudo pemvü di u missionarymiako la chakevor peteko kepezie pesishüya, siro pete bu nie chüliekeviu nu kekhruohicie di tsiedo rei kekhro lashüyawe. Cierie zha 13, zha zü kecha kehou teiu nu, u pastorko mu u kikru la petu di kecha tei batuoya. Pete bu kecha teiu nu vor, u pastormiako la Niepuu ki kekhro chacie di pete kie lashüyawe. Kecha kehou tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu za du Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, kerüsuo tei nu pete kie lashüyawe. Kedi die se parte mu pete bu nieya pielie nuya, mission dilie rei par ba süla pieyakezhamiako nie za meho di chüliecie di nieko ki chashüwe, nieko pezie. Uko cie puotei hanu, mhatho kenie bu kesieso di selakelie sü chülietuo. Kerieu nu miali tsali, Enoli Neivizonuo Metsülho, süsiu, tsiedo Niepuu die se di uko pethashüketuo, uko va chüshüketuo, kepethau Reverend Dr. P. Dozo bu puotei süko sü se kekelie chülietuo, cie puotei pie unie tsüshüya. Niepuu kechü thechü the kevi tsokelo Kepenuopfü pezie thor we, Jihova rhu, Jihova tshe we. A ze di nieko se thashü kenyüko va puorei se thashülie vi mu kia, huomia. Se thashü nyü ba liro. Pezie, balie le rei vite. U rhalieketa, rheila seketa Jisu Khrista rüsu nyü di. Mu puo dze pie pushü mo kesuo, rünyü sü nyü di thie, kesuoki hanu keleko peteko. A Ukepenuopfü Jisu Khrista za nunu nieko peteko kelhou shüya we. A va puo, a kinumia hienie, Doctor Rüko Satsü bu hanu pastor chüte la, kecha kechü tei puo nu par. Mu süteiki uko peteko u tedze pfü, u huoniehuo penuo volie kenjü zü puo tei puo ze kese mu. Hako peteko le sü kejü tsite nhie ha. Kediu mhetuo shü sidi uko va puo le phi pandemicko la. Derei thie, kengu laliekevi, kepenuo laliekevi. Ukepenuopfü khrüpie uko tsü lakeshü uko rübei monyü, Nagaland pete, mu kejü pete hamia laliekevi. Hakoha ngu di Ukepenuopfü Jihova tshe thor. Nieko donu themia kepethaliekevi kekra ba. Mhakesimia, kenyimia, Niepuu lietho tsatie chü sekecü kekra tuo derei nieko thie mission teiso ja hanu ha a kieshü di, a bu par di, Niepuu dielie pie pushü mo kesuo, pie a pelekeshü hau la, a therietho nu Ukepenuopfü Jihova pezie thor. Mu uko kehou peteko pezie we. A ki a tuota chükethako mu leadership team, nieko mu hanu lerkelieko peteko peziekecü pushüya. A u Tenyidie nu putuo derei kerei se di pu a cü la si kekra lhonie, Tenyidie sü pete vie cü la. A mhakro ba pelekeshü mission dze ha pukecü mhodzü, Ukepenuopfü Khedi kehou hanu ha themia kro puo, hie a kinumia hienie thezhakecü, mu uko dze pushü morosuokecü, hienie rükratuokecü kro puo pushü vi nhie, izü puorei le sa cü la, a mission dze kepu mhodzü mhakro puo pushü nyü. Uko thie Doctor Satuo mu puo kinumia khre thie u donu ba mote. Khunhie puo Niepuu peletuo liro unie voketa sünu uko vo kengu latuo. Derei a kinumia hienie bu Nagaland Baptist Council nu ler di mhachü nu di, hienie se vo Baya Hill nu keshü ki, hienie mhodzü nu mha kekra, tsü mu pielie kere kekra se we. Derei süteiki uko puo tsü mu uko zuo tsünie mha kekra nu, hienie pie pfüshü mu mha pete nu hienie nu thu pelukeshü, hienie kelhou nu süsü rükraya. Mu hienie lekecü unie ki a te monyü, u Khedi Baptist Church nu active member, thehie chükezha themia cü la, unie lekecü ki vo u Khedi Baptist Church ha peteko lele baya. Süla, süla rei Ukepenuopfü peziekecü le baya mu mha kekra puketuo nyi, derei puoteiu tsa phiketa la a süze pu mota rei le vite. Hienie Baptist Council nu laketa ki, mha puo chütuo di dojü mu süteiki leshüki kra phi mo lo. Kekra die puliekevi, Hindi puliekevi, science puliekevi, mha kro puo chüshü morosuoketa le di, Nagamia missionary nie kerü ketsetuo di pepishü mu süla merei kezhü la, mhasi khrukhre di, chüchüshü di, mhasi nunu sekecüko bu kejü ki die pu mo kesuo süsü le. Süla hienie kecha chü phi di, leshüki puo pesetuo le. Mu süteiki, a leshü thupie a kesimia kro puo, themia kra phi mo. A kesimia kro puo ki a mezhie melo sie. U themia kekra rei u se si mote nhie, derei u Khedi Baptist Women Department-e hienie khruohi sekecü, a kelhou nu mha ki puorei süsü le motaya mo we. Mu sü thie Great Commission Higher Secondary School idi kedi, hie nunupfü phichüthopfü bu sünu sü puo tsüpfü di principal shü di merei zhie. Süteiki sü Hindumia nunu korei vor phi. Mu süse te puo teicie hu se, kho di Delhi tsateko, UP tsateko ketuoko rei vor phi. Ye tuo lata, themia kekra rei u se si mote derei süko donu sü, vor di leshüki nu phrükelie puo se di, puo class 10 nu first division chülie. Süse pa di Science College nu, puo science nu first division chülie. Süse vo Rajasthan tsateko science phrü di kevitho chülie. Süse tsewa vo di Punjab tsateko Ludhiana nu phrülie di kevitho chülie di, puo visa pfhü ba mu puo visa ngulie liro puo cha ba mo di vo IT, Institute of Technology, Canada nu votatuo di puo tsü pfhe ba. Puo Hindumia, derei leshüki sünu vokelie ki Jisu Khrista siliete. Mu puo phrülie di voketa se, puo ramia kho di North Goa tsateko, UP tsateko, puo geinu Ukepenuopfü themia kekra chüketuo pele. Kekreilamonyü puo highest level nu India nu sü phrütatuo kezhü la. Mu tsiedo themia puo sizhü puo, hieko leshüki nunu, uko leshüki nunu kese puo hake hatuo. Rakesh, I want to request you to stand up. Themia hau Rakesh ho. Mu, thank you. I'm talking something good about you, nothing bad. Vor tsü ke, nu phi, de, lili se di hai kho de puo. Ruopfü ke te rei, chü mo tsa te rei, sidi tsü vo de mhasi tsa te rei, süla, tsiedo tsü tha penuoko kese we. Esa leshüki sü peselie di, süki sü computer educationko tsa phi ba lo, u mho gei mhie ba lo, süki, ketha vi pralhou, puo office nu ba di, puo bu ler di leshüki meho sü. Mu süki puo leshüki ngumezhie di computer kerüpie leshüki khruohi sü. Sünunu computer education sedelie. Mu süko sü sa kesa kepapie Great Commission Higher Secondary sidi cie Ukepenuopfü za nu peta vozhie. Süse a süphrü chü la nu di, kedipuo a süphrü tsate rütho la nu di, PhD chüpü. Mu sü vo Singapore tsate chütuo dojü mu thesisko thu, mha paper kekreikecüko thu sidi a pemesi sekeba ki, a vo kepethau Doctor Shürhozelie hienie kese. Mu puo paper süko sü mehoshü di puo a ki mha pukecü, kemezhie we, puo die sü therie a nie tonu ba zo lo, kemezhie, mha kevi kechü rü mo mu kemezhie. Sidi, dievi sezü pie a rüchü. Mu die süko sü mhie kecü kro puo a nu lele di, mha kipuorei PhD kha suo biketa, chütsi a mo suoketa, a süu le di chü. Mu sü tsikewa se, puo la vo di, tsikelie nhie celebration kechü nhie puo mu puo kinumia la, unie la vo di, a khruohi se chü. Süko süla rei, u Khedi kehou ha, u melou nu tuoya. Ukepenuopfü mhatho phre nhie sidi, a lezhü la sidi pie puya we. Thela tho nu mo, tse sede ze, derei Ukepenuopfü medo la, Rüku mu hie nupfü, züve unie bu, hai kemhielie di, Niepuu lietho chütuo di pepi petuota mecie zhü la, unie vo hai di keperokelie nunu, hienie la, hienie ze la vo di, i kekru ze la vo di, u Khedi ze kepero lakelie. U nei thorkecü, Niepuu Jihova pezekecü pie nieko pete pesiya we. Ukepenuopfü Jihova bu, hako peteko nu zapu zayie chülie mu, japie u Khedi kehou tsü morosuowe, nieko mha kevi chükeshüko, Ukepenuopfü si mu ngu, mu puo methuta lho. Siro mission dze ha meya phi, no a kinumia, a nunuko a ki pukecü a puo, no sü mission sü n breakfast, mission sü n lunch, mission sü n dinner, mha kipuorei sü pu mo di no mhacü mha kre mo ikecü puo. Hieko Delhi nu voketa ki pu zo se di mha puo vo, mu tsiedo rei uko süsü pu sü u se si motaya motuo. Sikecü puo a kelhou nu tuo mu, a mission dze ha pu nu di pie a pelekeshü ki, a nu, a nei se ba, Ukepenuopfü pezie phi ba we. A teicie 57 voketa ki, a cie thie, sie we hie, 77 te 77 te, derei 57 voketa ki, Ukepenuopfü a rüchü zhü puo vor. Mu mha kekreikecü kekra chünyü di le. Süki sü, ha, class 10 nu second division pass kelieko chü cie first class division te tuo nhie topper mo zorei. Sümhie chü puo nu pass kelie ki themiako a bu vo science te tuo nu di, moro mha kekrei puo nu tuo nu di a rüchü phi. Derei a camp puo nu vo zhü ki Ukepenuopfü a rüchüte. Mu puo die jaku, puo die meyaku, puo die kukukecü, a puo die prüli di kenjü di, a kelhou pie Ukepenuopfü tsükewa, teicie 57 parte mu. Sia, sütei sü ze di tse ketso. Ukepenuopfü lietho nu mha kipuorei mhachü kekrü mo zo. Niepuu lietho nu ketuoko ha, mhatho kerükrietho zo, kemesatho zo, kemeyietho zo, idi a le tuote. Süla, sücie nunu vo tse ketso, a Niepuu la mhachükeshüko. A süko sü le di Ukepenuopfü tshe ba we. I have no regret. Themia kro puoe a kinyi ngulie mo. Kijü nu n kele chülie mo, krüte chülie mo sidi le rei ba nhie. Derei a süko zo pete lekeshü ki, Niepuu lietho nu u teiu zha, u kelhou khakeshü ki mha kezha ba mokecü. Khunhie puo vo di Ukepenuopfü ze kesekelie nhie, dietho di mhachütuo liro, vo süko sü zhakhra ngu zoketuo a pele. A Jisu Khrista kepeze ha bi se zhakhra puo, pripri lili kecü puo pie n tsü gei shüketuo, mu pfü mu pielie kelho pie n tsüketuo, a süsü le mo a kelhou nu. Derei Jisu a la sekewa, mu haha pie mia ki pushü morosuo bikecü hauha, a nei sekecü a lietho nu sü chü vor zhü. Mu missionary mhatha nu a mhaca se nu kerüchükeshü ki, mha kemeyie, mha kro puo se saliekevi, a sünu a thuo a mhatho nu le sa. Ca puo liro, uko peteko keze di leshü rei vikecü puo liro, Kepenuopfü n gei mha kevi chüwaketa, Ukepenuopfü n ngumezhie shüwaketa, n kejo va pie n tsükewa, mu kecha se kelakelie pie n tsükewa, thezhü monyü tsewe n nei kuiketa, n nei lhe moketa, n nou baketa, no haha n gei baketa sie, n kaza chü rei, n kaza chü mo rei, pece nu rei, kepenuo nu rei, mia n ketse shü rei, ketse shü mo rei, n nou power süsü, powder süsü pu partuo. Mu sidi no n gei mhachükewa Niepuu n gei ngumezhiekewa hau pie mia ki pu bi zotuo. Mission dze kerüchükevo ki, dieca kerietho süsü a le. Mu nieko rei süsü chüya nhie. Mu a nu lekecü, Mathi chapter 10 nu, verse 8 nu die ha pukecü, Jisu pukecü, no ngukelieu methu ngulie, mu no ngukelieu methu khala pie mia tsücie, nde. Uko die ha uko la die kesa mota mecie. Di Kepenuopfü methu pie a tsüshü, teigei kerhei, teigei kedi a bu methu ngulie. Methu a kejo va pie a tsü. Methu a bu a neilie kevi kenei pie sü pie a melou nu shü. A sü sikelie ki pie bo pfü keba mese mote. Kemekrei keba mese mote. Tega sü morosuote. Hapha sü morosuote. Mia ki pu sü morosuote. Methu pele rei pele mo rei. Sikecü puo a melou nu vor. Mu mission dze ha kerietho nu a süsü leya. Mu nieko rei nieko kelhou nu, Niepuu n la kevi pie n tsüwate liro, ngukemezhie pie n tsüwate liro, no sü pie mia ki pu molie kenjükecü. Mission dze kerüchü kevo nu hauha mha kerietho. Mark nu thukeshü chapter 5, thuthe 5 mu khusokhu 20 nu pukecü, therhu vüze chüketuo teicie kide shie si mo, te puo kelhou pete nu therhu kesuoko die chü di situo zhü ki, Jisue puo sü phrashüwa. Ese puo pa di kemekreilie kenjüte. Thechü puo nu vo di pu, thechü puo nu vo di pu. A tsewe, a sü phrawate, a tsewe normal themete. Nieko mhiete, sidi pie mia ki putuoketa. Ha kemhie zo Khristamia peteko. Va puoe keti kezei nu, therhu kesuo die nunu uko kemezhietuo. Di Ukepenuopfü n sü phra chükeba nhie. No sü pie mia ki pu molie kenjükecü ketholeshü sü pie uko kelhou ze kemedzü di pushü. Johan chapter 9 nu verse 25 hau hanu thukeshü liro, mhiciemia puo, mhicie di penuokelie puo. Kedipuo mhie, mia mhie nyiya shi, nature kedi mhie shi, süko sü puorei si motuo. Chüsi mecieko puo menu puo kelhe si ba nhie, di puo mhie mha puorei ngu motuo di puo situo keta ki Jisue puo mhie chü puo bu mha ngulie. Sitse puo pa di, mia n chü keshürhokeshü sü kephoumamia tuo ho. Sidi puo nu ha, puo nu kecü pesuotuo di theyie chü, di puo pukecü, puo kephoumamia mo shi a si mo, derei a mha puo si ba. Mu, süu liro, a va puo mha ngu mo ru, a ciewa mha ngute, idi pute nde. Süla kepelemia kelhou, Khristamia kelhou nu, Jihova u ngumezhiekewa ha mhakipuorei pu mo di balie kenjükecü, mission de nhie hau si mo kesuo pie kerüchüshünyü. Mhaca kenie nu, tha kenie nu, meho lakeshü ki, a pie pu nyü, derei sukro puo a derei nu lievi ga, sü meho lakeshü ki ketholeshü, Romiako chapter 10 nu, khusokhu 14 mu 15 la ki pukeshü, vo pushü mo liro, kedi mo mha di uko silie vituo ga. Ketseshü mo liro, supuoe vo pushülie vituo ga, sidi pu. Süla Jisu silieketakoe, kepecü nu mo n kepenuo ki kemo kirapuo shi. Derei n mhie di, kenei ngulie mo di balu tsüko, kelakelie ngulie mo di balu tsüko, vo süko sü ki, no a kreiketa pie pushü morokesuo. No n kemerü puo neiketa kelakelie baketa pie uko ki pushü morokesuo. Morokesuo, süu sü Ketholeshü pie u ki pushü. Mu kekra die nu süsü objective. Kerieu liro subjective, kenieu liro objective. Mha puo ngukeshü ki vo uko ki pushü moro u nou nyüketa, n nou mecaketa, balie kenjüketa. U sü, u Khristamia kelhou nu sü votaya. Süla mission za kerüchükecü ki tha kenieu nu süsü meyie kecü le. Paul rei pukecü, Korinthiako kerieu chapter 9 nu verse 13 nu pukecü, a kelakelie ngukelie keta ha pie, kekreiko ki pushü moro tsie chüliete. A bu keviu chükenyü, idi pu le. A bu keviu chükenyü tsie chüliecie sü mha diera phikecü, diera sekecü pie u rüchü. Uko silie di mia ki pushü moro tsie chüliecie. Ukepenuopfü kedi medi nie kecüta. No kedi medi Kepenuopfü ze keseta, ikecü nu pu ba Apostle Paul la pukecü. Süla, mia ki pushü morosuokecü, morokesuo ha. We kelakelie ngulieketako mo, ruopfü kiete u ya nyiketako. U mesekecü, ca kenieu a süsü le. Ca seu liro, Ukepenuopfü n ki pukeshü die kemeyietho, die thelatho sü, die kekrei mo. Die no tuo kezhü pete nu vo di, dieliekevi ha pie pushücie. Silie mu pelekelieko bu dzülu pfhüliecie. Sidi süko sü petha pie, a kedipuo nieko ki pu shi uko bu süko sü chü zeliecie. Sidi pu. Jisu Khrista die khakeshü süsü thelatho zo, kemeyietho zo, kezhatho zo. Tsiedo prophecy, siedzekesi kekreikecü kekra pu ba. Derei kezhatho sü kecü kezha puorei ba sa mo. Kelakelie peteko. Ukepenuopfü u ki pukeshü die ha pu morosuo bi. Kehouki nu mha kekra chü morosuo, society nu mha kekra chü morosuo, social life nu mha kekra chü morosuo, leshüki la mha kekra chü morosuo nhie, mha kekra, n khe mho chü morokesuo nyi we. Derei, Jisue pelekelieko ki pukeshü ha, no tuo vo kekreiko ki pushücie, sidi uko bu peleliecie ikecü de ha, mandatory. Mu kekramia die no imperative. Morosuo bikecü, hukum puo pie a tsükecü, a za puo pie a tsükecü. A mha kipuorei chüchü rünyü di therhielie kenjükecü die. Uko peteko ha u gei ba. Süla puo pukecü Mathi chapter 28 nu, verse 19 nu sidi pushü uko ki. Tuo kezhü pete nu vo nu kecü. Mu kezhü pete süsü, mha do 10,000 puo mo. Lo se te, 100,000 te puo mo. Kho di peso te puo mo. Pekhro te Africa tsa te puo mo. Asia tsa te puo mo. Bhutan tsa te mo, China mo, Nepal mo, India mo, Myanmar mo kira puo shi. Süko sü peteko kezhü pete. Derei u donu lhoukeba, Jisu si mo di luki keba, luki keba peteko rei kezhü pete zo. Jisu siliekemo peteko uko la kezhü pete zo. Süla uko bu dieliekevi, no ngulieketa silieketa, n kenei hauha pie kekreiko pu nu di uko ki pushü. Siro Jihova kijü khriethor zo di puo nu pfhüliu khashü zo. Pelekelieko peteko kelakelie ngulietuo. Derei pelelie moketako pezhopie bate. Pushükemo tshe pezhopie bate. Dieu süsü meyiethor ho. Uramia Khediko kekhriethemiako. Pushükemo tshe pezhopie keba süsü tse rei süphra mo lo. Süla uko pie ja phi ba, Ukepenuopfü u ki kepuko ha meyie phi ba. Süla mhaca se hako ha a kelhou nu, Ukepenuopfü a rüchü di a hako ha pie, luki haki vo di Niepuu lietho chütuoya. A kinumia mu hieko, u nuonuoko züvüle sa di hieko kho Delhi nu, Nagamia sushü di, North India mu Nepal tsateko tsü, teicie 8 puo missionary mhatho chü. Mu süki kecü die hau ha, u nu u rüchü thokecü, Hinduko nunu vo zü ki, kesuo kerhu kimia kekecü rübei se, mha kekra mha kemeva puorei ngu mokecü, u kenei puorei ngu mo. Derei süko sü mehokeshü ki hako peteko la Jisu Khrista sewate. Puo krus chü di puo rheila sete. Hako ki pushü moro, khunhie puo hako peteko mi ze nu kevo ki. A hako ki puwata tse uko mi ze nu lheu. Sidi khunhie puo u nou kemezhieketuo. Ngu krashü mu u nou kemezhieko, ngu krashü mu u nou kemezhieko. Rünako mehokeshü ki u nou kemezhieko kecü kra nguwe. Di puotei puo nyi Bible nu kepu kemhie puotei puo nyi tsü la, hieko la se, U tei u kijü nu Dimapur nu la vote. Mu derei sümhiekecü kekra, thie ra kezha pu ba, derei puo rünako luke hakiko sümhiekecü kekra tuo lo. Uko süko la u nou meca di, tuoshü mo zo shierei kecha nu mhachü mu merei shü mo kesuo, süsü le. Dieca kenieu nu kesuo kenieu liro, a missionary mhatho kechü ha, a zhakhra kedipuo ba ga, ikecü puo. Themiako süsü rünyünyüya. Mu puotei huo voketa ki Baptist Mission Church nu, a la par di, a kinumia hienie par di, die hauha pu, mu hau liro, reward of mission or doing mission. Niepuu la merei keshü, dieliekevi zhapu kechü ha zhakhra, idi kerüchü. Ketholeshü nu pukecü, Niepuu Jisu Khrista la merei keshüko, dieliekevi hau pie kijü ki pukeshüko, peteko la zhakhra nyikecü. Mu zhakhra chü mo, zha mo kedipuo shi, we tse pulie kenjü, derei methuo motuokecü. Miapuorei kemethuo nunu mhachü ba di puo zhakhra ngulie lhoketa Ketholeshü sü dze pu motho. Süla Ketholeshü zhakhra dze pu phi. Mu a dieca puo kenie ke pushütuo. Mathi chapter 20 nu, khusokhu 1 nunu vo 13 ketso ha mehokeshü ki süu dze pu. Mu sünu pukecü khise rüna themia kro puo kelie. Süse bavüdo se se rei mia kekrei puo kelie. Sorou se mia kekrei puo kelie. Thepfü se rei mia kekrei puo kelie. Bavüdo 11 krüte, bavüdo puo rübeite, baro ketuo. Derei süki sürei mia puo kelalie. Uko puotei kekreikecü di Niepuu le nu merei. Huomia zhate chü, huomia bavüdo puo rübeita. Derei u Niepuue pukecü, a zhakhra puo pie nieko ki keshüu lie puo rübei zo. Mhachü pekra rei zhakhra puo. Petsa rei zhakhra puo. Süsü kemhie tuo di kehouki nu huomia ketho chütuo. Senior pastor chütuo. Associate pastor rei chütuo. Deacon rei chütuo. Uko peteko thepfü pfüta lho. Thepie u tsi uko peteko la ba mo nhie. De vo di kehouki zo kemesatuo. Mha kecü kro puorei chütuo. Mha nu süko zo chü mota zo shierei no mission nu involvement chülie vi. Mission la nunu si, kehou ze di merei shülie vi. Süla kehou nu huomia kho, huomia ke, huomia kre, huomia rünu, huomia u za rei tuo molie vi zo. Derei Ketholeshü pukecü, Ukepenuopfü süko sü peteko zhakhra shütuo kecü. Jisu la merei keshü peteko zhakhra shütuo shie. Mathi nu die süsü pu kemesa tuo pie uko kikse. A süsü la a nei. A we MBCC nu mhachü, themia huomia CBC nu mhachü, themia huomia international nu mhachü, huomia India pete la mhachü, huomia China pete la mhachü, sidi puo thau liro kekreikrei, kekreikrei nuko kekreikrei. Sizo kedi local church nu mia puoe pastor chütuo. Süse huomia pastor chü deacon chü moto di u kelhou pete pie Niepuu la merei tuo. Mathi chapter 20 süko sü peteko cover chü, süko sü dze pu. Süla puo lietho nu, puo lie nu merei keshüko, kerietho nunu vo di kenoutho ketso, Ukepenuopfü dietho zi japie u tsütuo shie. Ketholeshü sü pu. Hadzütho kepethau sü nuko voketa ki puotei vote. Rüli nuko voketa ki puotei hu thelete. Thie we u merei ba, mu nieko huomia thie, khriesako, rüko nieko thie merei zhü. Uko se tuo nu themia kropuo la par di merei latuo. Niepuu zhakhra pie themia tsüketuo nu seniority ba mo, theological degree ba mo. U kelhou pie Jisu khrie di, puo la merei keshü Ukepenuopfü se mengu. Süla, uko die sü sishü di, hadzü huomia merei mo za di, meza za di mhachü vo liro, merei sashüketuo süko rei le pie nieko melou nu baliecie kecü pie puya. Sü mhathia mha kropuo pu la kenyü liro, Johan Dieliekevi chapter 4 nu, verse 35, 36, 37 nu ngukelie ki, Jisue pukecü nieko tuo se meho zhücie. Lie mepie rülie vi zhüte, sicü pu. Puotei puo nyi, lie rüketuo puotei puo nyi, cie vashüketuo puotei puo nyi, Jisu Khrista puotei puo pie kijü pesishü, mu ha pie uko rei pesishü. Cie vakecüko, mu lhou se di, melieta di rüyakezhako peteko, lie rükezhako mu cie vakezhako peteko, zhakhra puo zotuo. Nieko hadzü sü siyo mo ga? Mu zhakhra süsü liro, n dzie nu mha puo pie n tsükeshüu pu mo. Derei pukecü, kenei, joy. Kekramia dzie nu joy, kenei zhakhra ngulietuo shie. Mu kenei sü kikedipuo kenei ba sa ga sü. Kenei sü kenei. U nou mecha moketa, u nou kehou keru shü moketa, u nou kediu mhietuo shi sü di pele ba moketa. A Khrista ze kesekelie nhie, a kediu mhietuo shi, a pezho tuo mo kediu mhietuo shi, a chüchü chü mo mu sidi le ba le vi. Derei süsü u nunu ba moketa, süsü kenei pu ba. Kenei sü n kekha kejü. Jisu Khrista chütsi n tsükeba. Mu no puo la merükeshü ki, no vo tsie va balie vi, China nu kho di dieliekevi pepu balie vi. India nu vo di dieliekevi pelu kekie pu balie vi. Derei laketuo liro pastorko, süsie missionaryko, keze di mha süko sü la votuo. Mu tsie keva nu ha uko peteko verhie. No n kecha nu tsie vashülie vi. No rei n kelhou nu mha khakeshü nu tsie vashülie vi. N nunu puo khro kevitho, n nupfü puo khro kevitho khapie Jisu Khrista kedi sokere nu mhachükeshü sürei tsie va ba zo. Uko tie vo, tuo vo tsolo mota zo shierei, mha n mese nu mhachükeshü peteko tsie va ba. Yo tsie keva süko sü themia lielietuo, mu pelelietuo, uko kelakelie ngulietuo, uko rei kenei ngulietuo, mu uko rei peteko kenei ngulietuo. Süsa Jisu Khrista la mission nu merükeshü peteko kenei ngulietuo shie. Hauha la Kepenuopfü Jihova pezie tho we, mu ketholeshü hako pie, hau pie u ki pushü we. Mark nu, thuthe 10 nu, khusoku 29 nunu 30 ha die puo pu. Mu a vo US nu merütuo kecü ki, a chüphrü puo chü di merütuo kecü ki, die hau a chü phi. Mu nieko rei puotei tse phrü balie lhota keta la nieko la vo liro hau phrü la zhücie, homework kemhie di se la vo phrüshü phi. Hanu pukeshü liro, merü sü morokesuo kra phi. N puo la rei morokesuo, n zuo la rei merü morokesuo, n puo tsali la rei merü morokesuo. Kijü nu mha kekreikecüko la merü morokesuo kra phi. Derei Jisue pukecü, puo la kemerü, puo chülie kevi, kevitho khakeshü puo pu ba. Jisue pukecü, a la n kevitho khashü tse, no zakhra ngulietuo. Mu kijü nu n siezereko ki rei kragukecü pie n siezere shütuo. Tei kijü rei pie n tsütuo. Süsie kijü nu rei zakhra ngulietuo, mu süsie rei no tei kedi pie n vie chülietuo. Jisu Khrista zakhra pie ukecü, double zakhra pie ukecü, kijü nu zakhra rei, ize teigei zakhra rei pie u tsütuo di Jisue süsü pu. Derei puo pukecü, a la n kevitho khashü liro, a zakhra pie n tsütuo. Sidi Ukepenuopfü Jisue u ki pu. Süko sü khapie uko melou nu sü balieta mo. Süsie kekrei puo liro Galatia nu, chapter 6 nu, verse 8 mu 9ko nu ha phrükeshü ki, Ruopfü kiate tsie vashü liro, no Ruopfü kiate morei kechachie kerhei ngulietuo, rülatuo. Di themia kitsate le di, u chü phou mo la va, tsie vashü liro, no keka rüla zotuo. Sidi Ukepenuopfü die hanu ha pu. Süla Jisue pukeshü kemhie di, hau, Paul pukeshü kemhie di, uko Ruopfü kiate tsie va ba zo morosuokecü, thehie chü ba zo morosuokecü, haha, Ukepenuopfü u rüchü nhie. Uko investment, kekramia die nu investment chü puo pu. Deposit chüshü, mhakro puo, memeko bata, viko bata, krako bata, zhako bata ikecü uko sü pele investment tsate leshü liro, Jisu Khrista la mission nu merükecü, a ha die puo ha shüliete. Themia ruopfü ha die puo ha kelaliete. Ukepenuopfü mhodzü nu a record bate icü puo pu zo mo we. Chü rüre phituo. Chü rürü mo phi. Teicie hu chütuo rei themia hu, thenu kedikecü rei ngu mo kemo rei nei phi. Yo missionary dze nu sikecü ngu. Süzo sirei no Niepuu la merükeshüko, mhachü kebako, deposit chü keba kemhie, investment chü keba kemhie, no chükeshü peteko khunhie puo vo Jisu Khrista kesekelie ki, no chükeshüko sü puo dietho se di, n ze kesetuo. N kenei chü pie n tsütuo, n zhakhra chü pie n tsütuo. Süla uko Jisu Khrista la merü kebako ha peteko investment puo chü bawe. Süko sü pie u melou nu shülieta mo. Uko peteko rei hau kerüchüya, mu kerüchü hau liro ha, missionaryko vo di kedipuo chüya ga, kirapuo voya ga, vo kedipuo chü baya ga süko rei ketsoya. British mia puo, bishop puoe pukecü, Stephen Neill kecü puo nieko history siakezhako si batuo, puoe pukecü, kehoue mha kevi kekra la merü keba peteko ha mission mo we, idi pu. Mu puo pukecü liro mission sü kelakelie die hau se vo di Jisu sikemoko ki die pushü di, uko bu pelelie di kelakelie ngulieketuo. Mu mha kehoupuo chü zorei sütsa te sü merü keshü pie mission si bawe, idi pu ba. Süla uko mha kekra nu merü mo kesuo kra phi. Derei Jisu Khrista dieliekevi hau se vo di Jisu si motuo zo kecüko petso se di uko bu pelelie mo kesuo, süu se mission si ba. Süla missionarymiko ha tuo se thechü kekreikecü nu, pecie nu, kepenuo nu vo tsü ki, mha kekreikecü kekra chüya. Mu mha kekreikecü süko sü kekra, kekreikecü kekra. Uko mia kete kenuko vo di, kikhako rei a keme di ketuo di, Ukepenuopfü zhapu pie uko ki, uko petso chüya. Mia ngukelie, mia ngulie kevi ra vo di, themia kehoukeba ra vo di, dieliekevi rei pie uko ki pushüya. Rüzhüko rei, sportko rei kese di, uko ki dieliekevi rei pie uko ki pushüya. Leshükiko mu college mu universityko nu rei language learning, languageko silie di, se vo di uko petso shüya. Idi mhaca kekreikecüko nunu rei, mia bu Jisu silieketuo do ha pie mia petso voya. Kemo keshükenyi zhoko rei, keshürhei mu keshürho kemesa zhoko, shürho baliekevi, rhei pecha baliekevi doko, kezekevi doko rei, kete kegei henu kecüko süko chü pie themia petha di, Africako nationko liro sükemhiekecü pie petha di, themia bu Jisu silieketuo do ha pie mia petha volieya. Süla missionaryko mha kekra chüya. Uko mha kekra chüya. Süla uko tuo vo tsü ki mha puo kreikecü chüya mo. Derei kedipuo chüshü liro, uko bu, themiako bu, kenguko bu, kesiko bu, kerünuoko bu, kediu mhie di Jisu Khrista pelelietuo shi, südo sü chüya. Burma nu lie zorei sükemhie, China nu kho zorei sükemhie, India nu vo zorei sükemhie, pecetho nu vota zorei sükemhie di Niepuu lietho chüya we. Mu süla süsü kecüko sü meyietho. Derei kecüshüketuoe rifle puo kemhie. Rifle-e ketsoshü moro, cie par motalie vi. U misi cieu cie par motalie vi. Derei hanu guli balieketuo doko, kiu pie khrükemesa shü di guli bu tuo parlieketuoko, kethushü liro parliekeviko, puo puko chü kemesakecüko sükemhie. Kehoupuoe rifle puo gei puo part kekreikecü kekra keba mhie. Ukoe vo mia ki puketuo ki, kedipuo chütuo shi, pecie nu tuo mo, kepenuo ki kuotuo shi, sizo shierei, uko peteko sünu sü u mhatho nei tsi. Uko peteko sünu sü mhachü morokesuo ba. Sizo shierei, la vo di uko kijü nu ha meho lakeshü ki, Dimapurko, Kewhirako, Nagalandko nu ha, mhapuo le lakeshü ki, a nunu sekecü puo nyi. Mu süu pie, u tsiedo uko kehouki pushü liro, nieko sükari khushüliekevimia, leshüki nu mha pushüliekevimia kekra hanu ha tuo cü la, haki mha puo chü ro, kerüchü ro vituo nhie icü puo le mu, hau pie Bode Mission, grassroot mission icü puo pu nu di, pushü nyü be. Chazou rei mhachü morosuo. Derei uko chazou mhachü zotuo. Derei süse haki ha, u nuonuoko, teicie 5 nu, 6 nu, 8 nu, 9 nu, college nu kebako, Jisu si moketa se. Uko ha se mission nu thachüta, taliekevi. Uko ze kepecie mo phi. Süla, a süko sü le keba ki, leshükiko ha, Ukepenuopfü Jisu Khrista die ketho, Bible ketho pie uko ki pushü morosuo biketa a süsü le. Haki uko de mission dielie haki pa, mu a nu thukeshü, uko agenda liro a chau zo, a ketho zo, a kerheiro zo sidi, Johan Dieliekevi chapter 14 verse 6 nu haki pie uko die bo sidi uko die pu ba. Di die haha liro leshükiko nu ba mo. Mu die hako cha seko nu, cha seko sünu, puo liro, Big Bang Theory. Ketho kemo, khrüthemunie kiko ha, Ukepenuopfü chükecü pu moketa, leshüki nu sü kerüchü tuote. Cha kenieu liro, evolution. Mu evolution sü, no n puo zu nunu lhou vor, derei there tho tate liro, tephi khunu nunu lhou vor, ikecü evolution theory süsü education nu tuote. Süla leshüki nu süko sü pepetha tuote. Süla cha seu liro relativism, mu relativism liro, nieko Khristamia rübei pu hiecie, nanyü kekreko pete ketou. Süla no Jisu Khrista u kelakelieu rübei puta suo, no Buddha rei pu morosuo, Krishna rei pu morosuo, Nirvana hau mha kekreikecü, thedze kekreikecüko pu morosuo. Sidi leshü nu education knowledge nu süko sü pepu tuoketa la, thie u nuonuoko, leshüki nu ketuoko, themia sonyü phrükebako, hau pie uko pu ba di Sunday doe, mia 90, 10 mu 60 puo rübei tsi moketa la. Uko leshüda kro se la, le, kehouki nu lelie di recommend chü pie leshükiko nu phrüliekevi chü morosuoketa. U sükari bu rei leshüki pa pie leshükiko nu phrü. Tsiu Khristamia leshükiko nu phrü morosuoketa nunu süsü le. Mu Knowledge of Foundation haki mhapuo par. Mu NBCC bu hau forward chü di hau pie hieko Great Commission leshüki nu sedezhie. Mu class pengou nunu vo thetha ketso donu va puo phrü morosuo bikecü. Mu themia hau phrü di mha kekra nu u rüsilie baketa süsü rei ngu. A tsiedo leshüda hau se tuo mo ho. Mu süha pie Big Bang theoryko, ese evolution theoryko, relativismko, Jisu Khrista ketho die ha pie süko ze valieketuo la, uko mhale di leshüki nu ketho dieu selie di ketso la morosuoketa sü rei ngu. Ese hau rei se par di thepfü 10, 11, 12 mu sü mhokhoketako bu phrüshüketuo la. Hanu ha, teigei khrüthemvü chükeshüko peteko Ukepenuopfü chüwe. Big Bang pukeba süko sü mo we icüko pie kepu. Therie nunu cie ketso, history nu Ukepenuopfü tuo zo, puo kerheiro zo, ketho zo, chau zo ikecü pie kepu. Idi hau rei pie class thepfü 10, 11, 12 ki dodzü kevo ki, themiako mha kesa silie ba mu, hamhie kecüko, leshüda kevi, Bible ze keperokecü, mha kevi kekra pfhüshü di pie, uko leshükiko nu, missionary mhatho dze kepu, sü chü chakhrie, uko nunuko petha la morosuoketa, sü ha rei meyie phiketa pie, nieko ki pushünyü. Vo di Gujaratko nu, mu Karnataka nu, Bhagavad Gita pie introduce wate. Uko cie leshüki nu rükrie se di, ketho die ha pie rükrie se mo zü se, Gujarat nu sita liro, Hinduko leshüki, Hinduko lesson sü uko kijü nu vota liekevi. Karnataka nu sita liro, state peteko Central India nu keba la, ta u ki nu vota liekevi süko ze nyi nhie. Derei uko Nagaland nue Jisu Khrista kijü puo. Süla uko mhachü rükrie shü ro viketuo süko süle. Ukepenuopfü bu uko khrie shü di, leshüki nu khriesarüko, puo khru kenyiko, puo mhi kenyiko, mhachüliekevi kekra, u mhodzü nu kebako bu, ketho ha se tuolie di, Jisu Khrista se tuolie di, mission nu ha sede la mo kesuo. Peta zü zotuo, süse rei peta zü zotuo, süse rei peta zütuo, Jisu Khrista vor kemochie, süsü pie pushünyü di sü pu ba. Uko kerüchü se thela tsate vota nyü. Mu thela tsateko di hako kerüchüshü di, no kedipuo chüshülie vituo shi, ha kerüchü morosuo nhie. U Khedi Baptist Church mha kekra nu merei ba, mha kekra chü ba, Ukepenuopfü pezie tho. Süla Kepenuopfü ja pie uko kehou rei tsükecü süko sü ngu ba zo. Derei se vite, late cie zü puorei ketholeshü nu tuo motuo. Süla tsiedo vo di kepfhesi kechü hakoha, no mhapuo chü ba zorei mhapuo chü kehie laketuo pepie rei vituo nhie. Mhapuo chü pezha ba rei sü mho rei chü pezha la züketuo rei le vituo nhie. No mha kro puo chü ba di, ei, mesite mu a latatuo mo, a puotei rülituo mo sidi lekeba kro puorei, a lata suo zo mu. Themia bu Jisu Khrista silie morosuo bi zo mu ikecü kro puo rüsi di, no mhale latuo nhie ikecü süko süle. Ukepenuopfü Jisu Khrista la missionary mhatho ha, thepie kemesi puo vo n tsüketa, n tsoketa puo mo we. Derei Niepuu Jisu Khrista la puotei kevi puo, opportunity kezha se puo pie n tsüya Ukepenuopfü. Süla ketholeshü n pukeshü kemhie di zhakha pie chü pie n tsütuo. Süla u nou mekuta suotuo. Tuoshülie keviko, tuoshü tse vi setuo. Kekreilamonyü ketholeshü sü dze pu. Romko chapter 10 nu, 14 mu 15 nu, tuoshü moro, vo pushü moro, ketseshü moro sü. Tuokeshü, mu ketseshü, mu vo pukeshü. Süko sü peteko, kerhei pie tuokeshü nu pushü morosuo ba. Süla nieko tuokeshü themia kra phi bate nhie Niepuu za nu. Derei, süko tsü rübei tsi mo lo nhie. Sülako, Niepuu ki kechashü di, tuo sashülieketuo la, sü kro puo tuo sashülie vi ga. A mhieketako a Delhi nu vo di la vote mu a retire keta rhei nu te, themo ki a te. Di themia kelhou mehokeshü ki nieko thewe lhou nu kebako, sede shü di, puotei kecha pie Niepuu la mhachüshülie kevi kekra ngu ba. Süla no, Ukepenuopfü la tuoshükecü le zorei n la ka motuo. Ukepenuopfü ja pie n tsütuo. Ketsekeshü, tuokeshü mu ketsekeshü. Ketseshü liro tuo voya, tuo voketuoko ketseshüya, süla unie sü kesezi zo. Mu süsü uko gei, uko peteko gei ba. Miapuorei sünu sü theka puorei ba mo. A rei sünu sü Jisu a kelaliete ru. No rei Jisu n kelaliete ru. Sünu sü a mese, mese, uko pete mese. Mese ikecü puorei uko vie ba mo, sünu sü. Kho kekreiketuo ba mo. Ketseshülie vi, tuoshülie vi. Si mote zorei sü, kekhruohi mu kekhoyakecü nu. Kemezakecüko nu keya peshüliekevi Ukepenuopfü u gei merü ba. Mu süko la toushüliekeviko, mu ketseshüliekeviko, mezashüliekeviko, kekhoyashüliekeviko, süko sü chükeshü ki, teicie thekrie voketa ki dieliekevi hau se vo di Nagamia kejü thu tso. Üse par di Uramia Kewhira Kohima mission ha tso. Thie uko co se rüliete. Derei rüle rü kemhiekecü mhapuo se vo di, n tsüshü no sü se vo tala vo di kekreiko tsüshü mo sikecü puo vo thie uko tsote we. Americako se vo di uko petsote liro, uko vite tsü sa tsü, uko mese nu mhachüte uko si ba, si bata lho. Süsü Ukepenuopfü nu mhodzü nu puotou mota tuo nhie. Süla uko thie puo the-u se di tuo la vo di kekreiko petsoshü la morosuo bikecü uko mese. Süse missionary mhatho haha football kemhie tuo di a le. Uko peteko football dze ha si phri. Nieko pete themia kekra football rüzhüya si mo, a rüzhüyakezha kemhie. Mu football rüzhü nu liro huomia goalkeeper se di kemekrie pfü baya. Derei kemekrie pfü kebako puo nu rüli kemothoko. Kekreilamonyü nu chürha ta tse ball rükreita votuo. Mu no ze keba se rüli keba se goal talie vi. Süla goalkeeper se kebako u nu, u thesa hakecü rüli baya mo. Puo nue merhü se keba, metsü se keba themiako bu hako hai chüya. Takezhüko rei, back nu kethuko rei, kho di center nu, puo metsü nu, mia seko rei hako peteko meyietho. Süla kulieketa trophy-e mia puo rübei monyü, mia puo rübei rübei monyü peteko vi hiekecü süsü ngu. Uko huomia chazou tuotuo, huomia hakia tuotuo, peteko meyie tso. Siro football vüzhü ki chazou kebako huomia mele peto di, a vüshüliecie, vüshüliecie, pa shüliecie sidi pu se baya. Di uko Jisu Khrista kehou nue, themia puorei chazou ba di, sümhiekecü mele pie mia bu chünu di pukecü spectator themia süko baya mo kehou nu. Mu kehou nu peteko, nhicu nunu vo phichütho ketso, peteko rüzhümia themia phre. Uko peteko rüzhü phretuo, derei n position liro, kitiekinu mia puo mia zu chü kebako position ta mo. Siro, huomia no pece za nu vo di ta zhüko ta mo. Huomia pece tho nu ketuoko ta mo. No n thuo position siketa se, kehou nu missionary ku se batuo. Mu siata lho, mia meme ba zotuo. Süla kehou nu missionary mhatho kechü ha football kemhie. Uko peteko sü lela süta mo. Tsiedo mehokeshü ki kijü ha peteko nu lhou ha themia billion 1 plus ta zhü shie. Mu billion 8 sü we phrü volie kenjüte, puo kenie se di phrü volie kenjüte. Kijü nu lhoue kho sekecü puo nu bate. Mu kho rei setuo, meme satuo. Di nu lhou, kijü nu ha nu lhoue mia billion 8 baketa donu zo shierei, tsierei billion 4 keze ki, dieliekevi ha pushü mo kesuo ba lo. Uko Nagaland nu lhoukebakoe, luki nu vo, luki ha phi mu kehouki, luki ke mu kehouki, luote vo mu kehouki, hatate lu mu kehouki süla, Khristamia kemo ba mote nhie, idi uko kijü nu Khristamia kelhou nu, kijü nu kelhouko sü ba, le bate nhie. Derei Dimapur cie sü, Guwahati cie sü, India cie sü, Patna tete vo sü, rüna kekreikecüko nu vo sü, Africa kijüko nu vo sü, European tsate zorei thezhü kehouki chüketuoko, Jisu Khrista die pu la morosuoketa, la voketa, puotei puo sicü puo, la vo kijü tso bate. Süla rükrie se di dieliekevi pu lashü mo kesuo. Vo uko peteko tso ba keba tei puo nu bate. Jisu Khrista la vote ze uko peteko sü si di tsali chü baya. Jisu bu la voketa uko sü miracle lho chü. Puo la vota tse, uko kijü nu thepeko jütatuo, u nou rütatuo, u mhienzüko puo sü peso di uko peteko kho teigei Jisu ze rülitatuo. Uko süla kecha chü süsü pfhelho merü ba. Derei sita liro sü, pfhelho keba rübeitatuo mo mia ki pushü morosuo ga. No pfhelho baketa hauha, pfhe kelho ha pie kekreiko rei tsüshü di kekreiko bu rei pfhelho ba morosuoketa, puotei vo kijü tso bate we. Süla Jisu Khrista ngushünyü, a teigei leta nyü sidi nieko le ba liro, rükrie zhapu chüpie themia kekreiko bu rei Jisu ngunyü, uko bu rei teigei kedi nu le morosuo a ze di uko sidi lecie. Jisu Khrista thie kehou hauha puo mo. Mu puo mo hauha nu, themia phichümia, nhicumia, khriesamia, themia kerheiro kekreikecü, u age kekreikecü compose chüpie, Jisu Khrista mo chüpfü ba. Mu puo liro puo tsü, puo he tuo. Süla uko peteko u he tuo, uko tsü de ze morosuo. Süla mha kevi chülie kevi kekra nyi zo shierei, u tsü liro kedipuo u ki putuo shi. Jisu Khrista uko tsüe ru puo uko ki kediu putuo shi. Puo nounyü kezhatho kedipuo ga, puo melou nu kemeyietho kiu ga, kerietho kiu ga, uko süsü pie kehou mharhüshü di chü morosuokecü. Jisue vote zhü ru, uko puo die zekecü rükreiko morosuoketa. Kezhü kreiko sü morosuoketa, teipuo vo uko tsokute we. Süla uko puo tieko te, puo mo gei ha, uko tie kediu ba shü ha Jisu Khrista tie. Puo mo hau gei ha, u nieto kediu ba shi Jisu Khrista nieto. Puo mo hau gei ha, u dzie kinu, u dzie kediu ba shi Jisu Khrista dzie kinu mu Jisu Khrista dzie. Puo mo gei ha, uko tuoshüliekevi, u phi chashüliekevi kediu ba shi, hakoha Jisu Khrista phi. Puo mo gei ha, chüshülie di, chüshüliekevi Jihova japie ketsü, keneimia kekhrieshüliekevi, mezashüliekevi kekra. Süko sü Jisu Khrista uko tsü kenyi. Süla, uko süko sü se di Jisu Khrista u ki pukeshü ha, die ze sü morokesuo, tuo sü morokesuo. Puotei puo vo uko tsote. Uko süsü mission dze, mu süsü meyie phi nhie kecü pushü. A die thelau nu mha puo pushü nyü mu sü liro nieko bu, pa Revelation tsü, Pesikeshü chapter 7 tsü mehoshü nyü. Revelation chapter 7 nu. Sünu tsü mha u nei sekecü puo ngu, zie mho puo, Johan ngukecü, puo tuo la shü ru, themia kemerükecü kengupfü keba ngu, phrühoulie-kelho ngu. Mu süko sü seyie kekreikecü pede kijüko nu vo. Mu seyie peteko nu vo. Süsie dienie pukecüko nu vo. U pfhenei rei kekreikecü, kerütso pfülie di teigei kedi nu letaketuo dojü baketa süko sü ngu. Süu tsü culture kekreikecü, Indiamia culture kekrei ni kekra tuoya. Kijü nu pete culture phrü vo liro kra phikecü tuoya. Mu culture peteko Jisu sikelieko kho teigei letatuo di kengu keba Johan hau ngu. Khunhie puo uko hau ngukeshü ki, noe chükeshü nu vo hako huomia nu ate nhie. Die kekreikecü kepu hakoha donu, teigei letatuo kezhü hako donu huomia no mhakeshü nu vo uko rüchükecü nunu uko letatuo dojü te nhie. Uko culture kekreikecüko, u pfhenei kekreikecüko, u jati kekreikecüko kho kengu keba sünu sü no rei huomia rüchü ta nhie. Uko Khedi nu themia ha thuo thedie puo, süko sü ki zhapu chükeba la uko kho teigei kedi nu Jisu Khrista mhodzü nu kengu pfü te nhie. Khunhie puo ha ngukeshü ki, Niepuu a n pezie tho le. A n la mha keshü ki vo hako nu te nhie, hako rüchü te nhie, hako a mhatho nunu, a kecha nunu, huomia kepe n silie di, kelakelie ngulie te nhie ikecü ngu di. Uko nu rü mu u nou meve kemerüchü mecülie. Süla mia sie hau la mhachü ba. Mu thie, Khedi nu mhachükeshüko, tuokeshüko, nunuko ketsekeshüko, mezakeshüko, khruohikeshü peteko vo hako a nyü ba. Hako vo hako mete ke effect shü ba. Mu effect shükeba hako Africa nu, hako India nu, hako China nu, hako Bhutan nu, Nepal nu, mu Myanmar nu. Sükhe mu sümho, süsa te rei. Seyie kedipuo tuo shi, culture kedipuo tuo shi, die kekreikecü kedipuo putuo a shi süko sü pete uko kevo nu ba. Süla uko sükeshüko kho teigei Jisu Khrista kedi nu letatuo kezhü ki hakoha ki die pukeba süsü ngutuo. Derei pu sa sü mo kesuo ba lo. Phrühoulie-kelho ngu. Derei phrühoulie-kelho mho, phrühoulie-kelho mu, phrühoulie-kelho mu, phrühoulie-kelho. Tseri uko chüshü liro süko sü kho Jisu Khrista mhodzü nu kengutuo. Teigei kedie chü pemeyie pfü ba, zha phi ba. Kijü pete le kevi chü pe ba. Derei uko pu sü mo liro opportunity süko sü khata di, süko sü ngulie mota di, themia kekra mizhie nu vota ketuo la u nou kemezhie. Süla phrühoulie-kelho bu, teigei di nu lelieketuo la. No kedipuo ketso chülie vi shi. Sü vo zo shierei sü sa vücie. N pemesikecü le hiecie. No mhachü sa ba liro, Niepuu ki kechashü di mhachü sakeshü rei le chü picie. Huomia mhachü mo to di ba lo liro, a Menu te zü nhie Niepuu a kejo va shücie, derei a sedetuo, ikecü huomia tuo nhie. Khrista huomia tuoshülie vi liro, a tuoshütuo pepie shü zorei a puo a zo a khata lho nhie. A Jisu Khrista kediuko kediu mu Niepuu kediu, Niepuuko Niepuu la mhachü bate ru. Sikecü Khrista rei kro puorei u khuo kenyiko kro puo ba nhie. Mu tuo voketuo ki Muslim themiako, Hindu themiako, highly scholar, intellectual, si sü sekecü. Uko thuo uko nanyü PhD nyiketa. Kedipuo rübei uko chülie rei phiketa teipuo nu bata thie kejüu liro. Kejüu pete haine. Süla süko sü kide puketuoe, u khro keviko, kemerhüko, kemecieko rei sa morosuokecü. Ukepenuopfü Ruopfü rei tuo, Kepenuopfü Ruopfü u khruohituo. Ruopfü u khruohi, u khruohikecü, süu ze di kemecieko rei kemerhüko rei khapie, kejüu lietho nu chü mo kecü teipuo vo uko tso bate we. Uko sü leta mo. Mu sünu sü lekeshü ki, u kekeu nu themia ba phi nhie. Ukepenuopfü themia ba nhie, resource ba nhie ikecü le. Mathi chapter 6 nu, thela tho nu, Mathi chapter 6 verse 10 nu, hau a mha puo a nei phi. Jisu Khrista u pethakecü, puo kecha do puo thashü. Mu puo thakeshü, nieko kechakecü ki hakemhieliecie, sidi puoe uko ki pu. N kedi chü voliecie, kijüu hau rei pie, teigei kemhie n neiu chüliecie. Hauha kelashütuo liro, kedipuo mhie di kijüu pie teigei kemhie mhachülie vituo ga. Sükira ka pu me, sükira ka krako mu, kegei kemekecü, süsekecü kephouma krako te. Development pu me, development vor mu, cere laketa, vi mo laketa, sü kehie la morosuoketa, chütsilo kelho. Water supplyko pu me, derei lukhro sota zü kecüko ba phita. Sü themia bu political nunu kezevi kecü pu me, süko se pu me chenhie. Derei kezevi ba, la süse keze sülata, kezevi ba keze sülata ikecüko. Thie kijüu me hako süki sü kemhie kecü kekra bate. Kedipuo mhie tuo di kijüu ha chü pie teigei kedi kemhielieta süse Jisue u ki pu, u bu cha nu di, u ki pukeshü kemhie. Hauha mission dze pu le. Uko dieliekevi ha pie themia kelhou chü kedi shüliro, themia melou chü kemesa shüliro, themia kelhou pie pekrei shüliro, kijüu kreite, kezevite, u neite, kejo keva nguliete, huoniehuo ze kezevi di lhoulie vite. Teigei kedi pfhe kelho shü bate. Süla kijüu bu teigei kemhielie nu di u ki pu kepu liro, uko mission ha pie kijüu petso perüshü, pushü, chashü, tuo vo tsoshü, sicü nunu kijüu ha rüdilie zo. Die hauha, dieca kenie ha nie ha pie, a die thela chü di nieko ki pushüwe. Revelation chapter 7 verse 9 nu. Mia kra phrühoulie kelho, teigei di nu le morosuo. Mu süko sü uko peteko uko tho. Uko sü uko peteko zha. Uko süko sü pe culture peteko, pecie nu ketuoko, kepenuo kiko, pecie tho nu ketuoko, süko sü petso süketuo la u rheshü morosuokecü. Süsie kijü haha chüpie teigei mhielieketuoe, Jisu Khrista geinu kelakelie ha pie themia pie kedi shü morosuo bi zokecü, Jisu u ki pu. Süla uko cha, u ki pukeshü mhie, u bu chakecü ki hakemhie di pukeshü kemhie tuo di, uko chü, cha mu chüshüketuo süko pie uko zhoshüta mo. Ukepenuopfü Jihova bu zha pie uko peteko tsüshükelieu chülie. Niepuu bu zapuzayie chükelieu chüliecie. Amen. Kepethau pezie we, die kevi puo ma kere tsüko se vor di, uko chieshü, uko chü kethepfu keshü tsüko la. Sügeinu u mia puo tsü theja ngukelie merüya we. Thela nu keze di tsali puo chülalie nyü mu tsie puotei pie tsali krütanie chülashütuo. Tsali khu 103, 103. U liro pete sie thalie. Die kevi puo siliete, Jisu u kelaya, die süu u meliecie, Jisu u kelaya, themiako peteko ki, Jisu dze pu zoliecie, uko bu puo si phrelie, Jisu u Tsiedo uko kerüsuo kehou tei hau nu, mia puo tsü share thechü hanunu zapu chükeshü pete siro ler di ba zi zo di uko keze kerüsuo chükelie tsüko pete la, Niepuu bu tsü mho geinu japie uko pete tsü thienyü. Tsiedo ki ketsokeshü Kenei Sachü mu Nurheivinuo Khezhie. Tsie teiki u kehou mission, phi Langlakso Mission nu Ningutso mu puo kikru, siro kikru khrielie mechüu uko zapu chü ba. Tezu Mission nu Lelievinuo Kesiezie, Rükuotuonuo Sekhose mu Kevingulie mechüu. Patso Mission, Zalietuo Sekhose, Keviwe Sekhose, Jiesekhrietuo Kire, Kevizotuo Shühu, Neibizonuo Kehio, siro Khiamniungan area nu evangelist chükeba Sijo Lam, Namsai Mission nu Vizovolie Khromo mu puo kikru, NCF Pastor Pondicherry, Kekuozelie Suokhrie, siro Shan Mission Burma nu Reverend Sehu mu puo kikru. Mia puo tsü bu uko tsie kecha tei hanu, u mission mhatho süko la rei chashü, u missionarymiako la rei chashü, siro tsiedo Niepuu die se vor uko pethakeshü, kepethau kelhou la shierei, kethezie pie Kepenuopfü tsü, puo kikru la shierei chashü, Kepenuopfü bu rei kecha theja rei pie puo tsü di, puo bu rei cha di, uko mia kekra kepele nu uko krüsa vocie tsü süse di, kecha chü votuo we, mu thela nu pete keze di amen chülieketuo la, kepethau bu la phir di thela kecha süsü chüshü di uko tsiedo mhatho tsikelie chülietuo, pete keze di mechü kecha chülietuo. Pezie we Niepuu, Teiso, a la shierei kethezie pie n tsü we Niepuu. No japie u kehou tsü, n kehou bu, Niepuu, theja, thie mission mhatho nu shierei, Niepuu bu mha kechü nu shierei, chülie bakecü, a la shierei kethezie pie n tsüshü we Niepuu. No, thie, n pie di n kehou tsükeshü kemhie di, thie n kehou va di mission nie keti chüko nu, n zapu chükezhü pete pie peleshü we, Niepuu, Langlakso nu, a tso, kehou, kehou shierei pie peleshü, Niepuu, no n thuo japie pa, thie, Tezu nu, Niepuu, Lelievinuo shierei, Rükuotuonuo shierei, Kevingulie shierei, siro japie, thie, Patso nu, Niepuu, Zalietuo shierei, Keviwe shierei, Jiesekhrietuo shierei, Kevizotuo shierei, Neibizotuo shierei, siro Khiamniungan area nu tsie evangelist chükeba Niepuu, Sijo Lam shierei, Vizovolie shierei, Niepuu pie peleshü, Kekuozelie shierei, siro Sehu kikru shierei pie peleshü. Thie u kevitho se di n zapu mha le pesa di tuo mha kecü Niepuu, japie uko tsüshü, uko tsüshü, japie u kikru nu shierei, siro japie u nu thie kehou shierei tsüshükelie chüliecie. Thie kehou nu u petuoshüwa di, ba hie mese ba sü ta hiecie. Sa kecü nu, a kecü nu, hieko za hieko mese chü di, tuo sünie kevi Niepuu no thuo hieko pushücie. A Niepuu siro puotei hanu Niepuu, hieko thie kepethau la shierei kethezie pie n tsü we Niepuu. Kepethau bu nu Niepuu, kekra la nu theja chükecü, bu nu thie n zapu hau ha nu thie, u sü rei shie di, japie puo kikru nu shie sü rei kecha theja chükecü Niepuu, kepele, rüchü di, pushücie, n kekhrie la shierei kethezie pie n tsü. Kekhrie Niepuu Jihova, no thie puotei kevi se puo hieko tsü di, hieko bu n kerüsuoki hanu vor di, khrükhre di n rüsuo. Süse n dieko rünyüshü hako la n pezie thor we. Mu puotei hau nu hieko n ki hieko mezho melokeshüko, no hieko ngumezhie di hieko kecha rünyüshü nhie. Mu hieko kecha chüpie hieko tsütuo nhie, ketuo süko sü pu di n ki hie mezhie meloshü we. Hako hie zo di, luki haki vo, chau thechü nu vota zo shierei, kengu la kemochie. Niepuu Jihova kekhrie, Jisu Khrista ngukemezhie, Hie zo ze sü tuo keta Kemesa Ruopfü bu hieko ze tuo no di, rha mu kelakelieu Jisu Khrista za nu di hako chashü we. Amen.